Hopi importante pa menciona tambe cu e localidad aki ta hopi cerca tambe di locual cu ta scolnan cu nos tin den vecindario. Intencion ta tambe cu eventualmente nos ta bay haci e veld aki tambe yorinan disponibel pa tur hende por haci uso, specialmente muchanan di 4 pa 14 aña, cual ta locual cu FIFA tambe ta pone como requisito. Pero mas cu claro, hopi contento cu nos por anuncia esaki, vooral e clubnan cu nos ta wak cu ta hopi activo den locual cu ta categoria juvenil. Muchanan aki merece pa nan por entrena den un infrastructura hopi mas moderno, cual no tin den momento aki, y poco poco cu e intencion cu e dia ta yega cu tur veld na Aruba lo tin e turfnan full cubri, in ieder geval ariba e veldnan na Aruba. Awe nos ta anuncia oficialmente dus cu SV United ta e di dos veld pa ricibi e mini turf aki. Y nos ta cuminsa e aña aki caba cu dos veld, cu idea cu den aña 2026 lo continua pone mas e veldnan aki den varios di e clubnan of varios di e localidadnan cu nos tin identifica caba. Pa mi mes ta hopi contento pakico akinan Sport Club United ta un club cu tin hopi aña caba activo cu e futbol juvenil. Mi ta corda cu na aña 2005 ta señor Bencho Frank a cuminsa aki riba, e tempo ainda bou nomber di Jong Aruba, cu su categoria juvenil. E club a keda crece, e ta bayendo pa 20 aña y cu tin futbol infantil juvenil riba e veld aki, dus e tin su historia tambe. Y mi ta kere sigur sigur United tambe ta un club cu merece na momento aki pa e facilidad haya un upgrading, pa e yega na un facilidad moderno, manera minister a splica awor. Y mi ta hopi contento pa nan y vooral vooral pa e muchanan cu ta hunga aki riba. Pa Lotto ta echt un contento cu nos por contribui cu e proyecto na asina. Un e deseonan hopi grandi di deportista na ultimo tempo tabata infrastructura. Cu e infrastructura no ta adecuado of no tin bastante. Y mirando e progreso cu nos tin cu e fondonan di Lotto, ta pa nos eigenlijk un contento di por contribui cu e proyecto na asina. Gracias na e contribuidor di Lotto, esnan cu ta hunga Lotto, cu ta cumpra Lotto, y e proyectonan, iniciativanan di organisacion deportivo, nos por ta contento di por contribui cu esaki, especialmente cu lo bay yuda e grupo hobennan, alumnonan di scol cu tambe lo bay haci uso di e facilidad. Well, na nomber di directiva di United, mi kier gradici un biaha mas na gobierno AVB, Lotto, tambe tur esnan, FIFA principalmente, cu nos a wordo kies toch pa ta e di dos location na Aruba pa cu un tereno, un veld asina aki, un mini turf. Hopi agradecido, especial pa muchanan cu nos tin akinan y pa scolnan asina cu por trece muchanan pa futbol di akinan. Anto, un biaha mas danki, danki pa aki, danki pa kies y nos ta spera di pronto cu nos ta akinan cu inauguracion di veld.